Ni gauna mai ni mai kutiva na, ni kutiva na reveni. A vakarau kuti ga na reveni me dola na livaliva ya. Vanua vakaturaga o Vuya. Op. Na vakalevu.